Ta nos mishon i nos vishon. Polítika, farándula, aktualidat. Honrando bo konfiansa. Ey, Shonan tur konta, konta. Awe ta 11 aña outonomia di Kòrsou. Un dia sigur ku nos no por a pone un banda pasobra ta un dia históriko pa nos dushi isla Kòrsou entre Reino Hulandes. Eh. Un dia ku sigur nos mester keda tene kuenta kuné ku pa resto di nos bida, resto di nos historia. Shonan tur, awe mi ta na Amsterdam. Anto mi ta bai laga bo mira algun kos masha great mes, poko kos masha positivo mes. Awor awor aki bo ta mirando ku ta NPO ta bahando awor aki pasobra e ka kaba. Mi ke pidi bo komparti e kos aki. Mi ke pa nos hendenan subi i wak e programa aki un rato asina aki. So mi ta bai kombersá ku un par di hende sumamente interesante. Anto nos no a anunsi'é delantá ki men abo ta bira nos promo awor aki. Ban pa bai, ban pa bai, shoot e kos aki pa mi, laga hendenan kuminsá wak e tant'e mi ta na esaki. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bon, manera bo mira aki, nos ta na Amsterdam, anto wak ken tin nos dilanti kinan. Un rato así. Sí, wak ken nos dilanti kinan. Shailon Martis, kon ta ku bo? Kwa bai ku wega we? Oh ja, we hebben een tremendo wega, nos a perde 8-2, bon gama de 0-1, oh ja, victoria bai pa. Victoria bai pa Neptunes den e caso aki. Su amigunan Diego Martin ahí, e guy nan di Rotterdam ahí. Ta Shenko nan, si, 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 si. Dolor cabeza, ta Shenko dolor cabeza, Henry Senia. Hey, baseball na Hulanda, kon ta ke desaroyo? Bon, compara cu aña pasa, ta nivel a subi, anto mi pari tin ta birando hopi bon, nos competencia ta creciendo. Si, ora bo bisa nivel a subi, unda mas tin ku sigui bai? Pasobra ora ami a wak e wega mi tabata disfrutá, mas sinti mi manera ta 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 djun e ref bai ariba mi ta sinta ambo. Oh ya, mi ta ora serie dus ta e best of seven final dus ta wega ta bira mas intenso anto esnan ku a nan ta kuminsá yega esnan mas adrenalina pa e wega. E wega. Awor di ki mas tin ku pasa pa ku e serie aki? No wak e serie tin pasa dos ku dos. Ya, nos tin ku bin bek djawe fuerte anto weekend ku nos tin kaba. Na unda bo sentá djaweps? Djaweps nos ta na Rotterdam. Rotterdam e ochi ta? Anto weekend ta kina nan bek ochi? Sabra na Amsterdam. Amsterdam, ok, ok. Mi ta wak djaweps tambe nos ta pasa un rato. Awor, Shai, mi ke bai bek un rato di historia. Mi ta bisa bo awor, 2002 bo tabata den Senior League, bo sa bira kampion, ta na Bangor, Maine, si bo sa bira kampion. Bo san a wòrdu homenageá tempu ei, pasobra mi sa ke ta wak nos pa Nelson Pierre na Esperamos. Bo tabata un gai chikito asina aki, su mi ba picha. Sí, mi a picha, si no te rat, tres wega na Bangor Maine. Sí, sí. E desaroyo di beisbòl na Kòrsou ei, no? Kon bo ta mirando? E ta bai hopi bon. Sí, no? Hopi mucha ta kresiendo, hopi talento kaba den nan. Beisbòl ta kresiendo bon na Kòrsou. Sí. Bo ta, bo ta satisfecho ku e, na mi bisa e kadanan nobo di Febeko, por ehemplo, ora ki gana mas yòn i ka tuma hopi Febeko? Sí, mi ta kere semper Febeko hasi un bon trabou. I ora ki tin muchanan yònnan, nan e Cedric, sa hopi tambe di deporte, sa hopi kos tambe pa kon pa trese deporte nan ta riba bon. Riba bon ruta. Bo san koperashon di parti di Hulanda ku Kòrsou, kon esaki ta? Bon, nos no tin ningun problema ke mene. Ami ta den selekshon di Hulanda, pero si un dia ku mi stòp di hunga Hulanda, anto mi hunga selekshon Kòrsou sigur. Selekshon Kòrsou sigur. Ok, great. Tin tin bou di boso yu Kòrsou nan mes den team tambe ki banda nan bon union? Sigur, sigur. Nos tur komo yu Kòrsou i tambe komo e otro estranheronan òf e hulandesenan tambe, nos tur ta nos tur tin bon klik ku otro. Ok. Kiko ta bo bo espektativa mas pa beisbòl awor aki den bo karera? Bon, ya, ami semper a bisa ku lo mi sigui un otro dia ku mi brasa bisa mi shai awor si no mas, dus awor mi ta sigui mi ketu bai den mi prime, dus mi sigui un otro Bo ta sigui un ketu bai. Mi ya, awor si ta basta. Kiko ta e posishonnan ku bo ta hungando awor aki, Shai? Mi a yega mi ta abridor. Mi a yega mi ta abridor, mi pasa tur tur trabou, selekshon mi ta abri, mi ta close, mi ta relevo, dus wanneer mi den wega mi ta hasta gusto. Si, awor, bo ta mira mi tin un yu homber ku ta hunga beisbòl, eigenlijk dos, tin un nan na nos tienes tambe ta hunga beisbòl. Ki konseho abo lo duna Promé ku nos bai pa mucha, e mayornan ku tin ku atendé ku yunan pa ku beisbòl. Bon, e mayornan pa nan por kuminsá pa nan por steuna yunan, duna nan tur 100%, duna nan vèlt, papia ku nan. Anto ami, asina grandi aki, loke mi ta hasi semper si ta wak beisbòl. Asina grandi aki, ainda mi ta siña. Si no? Si, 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 mi a komprendé bo. E tim nashonal di Kòrsou, Como ta mira desaroyo aki? Mi no a volge hopi, pero mi sa di e ke gainan ku tuma di team, dus e gainan ku experiencia hopi gana profesional. So, ya, nan tambe tin ku sigui hasi nan trabou, anto nan tambe a pega leu. Nan pega leu. Bo ta kere ku Kòrsou lo bai para bèk riba su pianan di beisbòl manera nos a konosé den pasado? Sigur, sigur no. Bo tambe ta di opinion ku nos éksitonan di beisbòl na Kòrsou ta mas bien nos hóbennan anto ora kos yega manera na big league bai double A kos ta manera kai un poko. Nan mi bisa bo kon den prensa nos ta pensa. Nos ta pensa ya recién nan ta beba pa kai si bes. No, toch no. Mi ta kere mas bien nan tin ku bai tin mas serio den spera. Ami semper a siña e manera ku bo train, e manera ku bo ta hunga. Si bo train fuerte, bo ta hunga fuerte. Si. Ok, ey Shai danki. Danki bo tempo. Bon? Ok. Nos a kombersá asina ku un di nos peloteronan ku ta kina nan. Na mi wak si mi por subi un rato riba vèlt wak ken mas mi ta topa pa nos por papia kuné. Bo ta mira NOS tabata tei, NPO tabata ta kinanan, nan a hasi transmití e wega aki live. El ta bira kasi bashí kaba. Ora mi tin un hende ta guia mi, anto ora ku e na mi un siñal mi ta bai wak. Wie krijgen we nog meer denk je? Ja? Oké. Nou, oké. Mi ta huntu ku Patty Reumer, de kretu tambe nos ta kombersá kuné. Awe mas a rekonosí kuné. Nos a rekonosí kuné. Um, mas un hende ku gusta beisbòl. Kombersashon tabata beisbòl, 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 beisbòl. Dado momento mas sinti mi mes tabata riba vèlt. So nan ku a pidi bo kompartí e programa, modo ku mas i mas hende ta haña esaki mira. Um, pasobra ku ta un programa no delantá anunsiá. Ke mendi nos mester di mas hende wak e programa. Ban bo yega serka nan, pa e programa por yega serka nan, abo ta hasi e trabou pa nos. Nos no a anunsia delantá konsientemente pasobra bo no tin sigur ken tur bo ta haña. Nos a spera te asta ku un, komo ta bisa, ku un big leaguer lo tabata presente aki na awe, pero nos no a hañ'é den e kaso aki. No ta nada, nos ta sigui. Ok. Nos ta sigui um, asina aki pa bo, asina bo tambe por haña mucho mas mira. Ma mira nan di Falki Deportivo tambe presente aki nanan. También bo por konta ku seka nan tambe lo bo haña algun informashon relashoná ku esaki. No comenzar, um, deporte ta nan kos. Nos ta awe riba dia 10 10 10. Nos a disidí ku nos ta bini vèlt. Riba 11 aña outonomia di Kòrsou. Um, é sumamente importante pa por o sea, disfrutar di dia aki tambe. Reflexá un poko riba dia aki. Mas aki ratu, durante nos programa analisando, nos lo para ketu sigur riba 11 aña, aki nos ta pidi polítika, pero awor aki nos tin ku papia di deporte. Perry, hoe zie je het nationale team in Curaçao? Ja, met, met veel, veel geloof in, in dat, het, dat het goed gaat komen. Ja. Kijk, het talent van het Koninkrijk Nederland is in Curaçao en Aruba. En met de plannen die uh, Verbekel heeft, Jamie Ja. van Lena, Bradley Stewart, jonge guys met hun team, Ja. daar heb ik er alle vertrouwen in. Omdat het zijn gemotiveerde jongens vol talent, ook bestuurlijk talent. En ik weet dat alle jongens eigenlijk toch het liefst voor Curaçao staan. Dus het lijkt me Ja. niet meer dan logisch dat dat Ja. het succes kan worden. En ik, vind het, ik vind het leuk om jullie daarbij te helpen. Wacht, één moment. Ja. Kom bij. Bon, kon nòmber ta awe? Kevin Kelly. Kon bai ke wega we? Nos un bon partido. Por fin nos por bati manera nos a bati. Dus Bosan bosan den Vigoria awe. Kiko ta bo desaroyonan pa ku beisbòl? Komo ta mira esaki pa ku Hulanda? Ah, beisbòl bon, ta bon. Paso den entero temporada wat wak ku torneo ta un tiki lax, pero ya, bo ta un wega na aki. Anto spero ku mas aña ta wak pa bo tin gana di un riba e nivel aki ta. Sí. Awor mi a yega mira, mi a yega mira algun deportista ta bisa ku ya por ta Hulanda su tin watch out su beisbòl ta manera kos. ta bai kaba, pasobra no tin un relevo ta bin. Bo ta kere esei ta e kaso? Ah, nan tin años ta bisa igual. Sí. Sa kon, um, Santa Barbara ke coacha, nan tin años ta bisa men go, dus Mhm. ainda pasa. Sí. Bo mes ki expectativa mas bo tin pa bo carera? Ah, dus awor ke komi 31, um, ah, ta un grupo seleccion. Mhm. Ganamos tanto campeón, ganamos con Neptunos. Anto, ah, dus awor ke mi goal ta pa un evento WBC 2023. 2023 WBC. Ok, éxito. Bon Gelly. Ok. Laga nos wak ken mas nos ta haña pa nos kombersá kuné. Um, aki na, na, na Amsterdam kaminda nos ta for di e veld aki na Amsterdam kaminda ku awe ta bala a lora. Bastante bon papiamento bisa bala a lora. Hopi dushi wega, hopi bon ambiente. E mai en chance come oester, esta bono. Ma mira kala ta skeiru, ma mira pastechi ta skeiru. Promesa nos riba liña, nos ta come cosnan ei pa loco tambe. Nos ten nos mes riba liña den momentonan aki. Um, acá mi wak. Sí, nos riba liña que menos no a, nos no a come con. Perry, we hadden het net over de, de nationale team. Uh, uh, jij uh, steunt Verwikkel ook. Um, wat kunnen we zeggen over de toekomstperspectief van Verwikkel? Nou, er is nu een prachtige kledingsponsor uh, bijgekomen, Masita. Dat is een bedrijf dat in 68 landen zaken doet. Ze gaan de kleding van het nationale team sponsoren, 4 jaar lang. En daarnaast gaan ze gaan een merchandise lijn opzetten. Daar willen we samen, we hopen met ontwikkelingen erbij, geld gaan verdienen. Ja. Geld gaan verdienen wordt een prachtige verdeling, want dat we keurig netjes ook betalen aan ontwikkelingen voor hun bijdrage. En tevens wordt het geld, en dat is een harde afspraak die ik met Verbeek heb gemaakt, gebruikt voor Little League, RBI, zodat het totale baseball, en ik hoop ook een beetje softbal, Ja. in Curaçao profijt gaat trekken Ja. van hun eigen kracht. Uiteindelijk is het hun kracht. Ja. En als je Ja. dat veel beter weet te benutten. Leuk is dat Nederland het niet wil, althans de KNWSB het niet wil. Ja, ik zag een persbericht dat eigenlijk Nederland maakt gebruik van onze jongeren, maar uiteindelijk levert Nederland niks terug voor de. Dat is niet heel, dat is gedeeltelijk waar. Het grootste gedeelte wel. Er zijn een aantal mensen die wel een verbinding hebben, maar dat is niet voor het totale baseball, vind ik. Mhm. Daarbij vind ik dat die mensen opleiding krijgen. Nederland zou veel meer moeten doen voor Ja. En vooral vanwege het feit dat Curaçao heel veel voor Nederland doet. Hè, als je naar het laatste EK kijkt, Ja. het team bestond uit voornamelijk Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Oké. En dan is het heel bijzonder dat je Dan geen steun dat je geeft. beloftes doet. Ja. Zoals ik heb begrepen van de president van Verbeek. Als KNWSB. En dat het dan gewoon niet gebeurt. Dus dat Ja. is wel heel opmerkelijk. Dat kan maar. Ja. Ja, ik vind dat een fenomeen. Ja. Het relevant houden of jong houden van het team van Nederland. Zie je dat dat in werking is? Is er jongeren die dit nog leuk vinden om straks nog een toekomst te bouwen in de honkbal? Als je een goede visie neerlegt en je gaat kijken hoe je het groter kan maken, ja, dan is er best toekomstperspectief. Mhm. Alleen, het is een beetje de ik-wereld hier in Nederland. Van, we kijken ons eens als God zijn. En de jeugdopleiding is hier ook niet zo geweldig. Terwijl de jeugd best geïnteresseerd is op honkbal. Als je naar het baseball kijkt op Curaçao, waar het eigenlijk in de genen van de mensen zit. Maar waar ik ook zie dat Little League gewoon ontzettend goed werk doet. En daar zouden ze in Nederland van kunnen leren. Maar ja, ze zijn te eigenwijs om te willen leren. Van, Ja. van de kwaliteit die Little League en de mensen achter Little League aan alle kanten consequent en jaarlijks laten zien. Ja, dat vind ik eigenlijk schokkend. Maar ja, nogmaals, ik vind het zonde dat het loopt zoals het loopt in Nederland. Ik zie het ook nog eens een gemiste kans om echt samenwerking met Curaçao te hebben. En nogmaals, als je 1,2 miljoen gulden ophaalt bij de World Baseball Classics. En Curaçao krijgt er echt niets van, terwijl het team daar voor 85% bestaat uit Curaçao. En dan leef je niet in de wij-wereld, maar vooral de ik-wereld van Nederland. En ik vind dat niet goed. Ik ben de bedenker van het Kingdom of Netherlands team met alle vlaggen eronder. Ik heb gehoopt dat men het besef daardoor gaat krijgen dat je ook veel voor Curaçao kunt krijgen. En voor Aruba en voor Sint Maarten. Allemaal op hun niveau. Maar ja, op deze manier Zie ik heel veel toekomst voor de Curaçaose Baseball Federation, dus Febeco, Little League, RBI. Softbal is ook groot in Curaçao. En, maar wat minder positief ben ik over de mogelijkheden in Nederland. En dat komt vooral dat ze niet doorhebben dat als zich de bijwereld van het Koninkrijk echt durft te leven, zoals honkbal van Nederland ook beter worden. En ja, nu vind ik het wel heel leuk dat Curaçao zoveel succes heeft. Laatst bij de Caribbean Cup. Maar als iedereen zich er nou eens achterschuift, ook Curaçao, samenwerken in Curaçao. Ja, dan is de baseballsport voor decennia's lang wordt, Wat ik denk dat dat een zeer goede vraag is om te stellen bij jou dan. Want jij bent iemand die het sport samen met het zakenwereld kan bijvoegen. Jij kan één van dat maken. Zie je dat kans op Curaçao honkbal? Als men beseft dat... Maar laat ik het anders zeggen. Nee, als men beseft dat sport, dat Didi, Jonathan, Ozzy, Andrew, Andrew, noem ze allemaal op. Dat zijn de makkelijkste deuropeners voor Curaçao. En ook de grootste reclame voor Curaçao zijn zal. Ik weet zeker, ik heb er al eens met de voormalige Amerikaanse ambassadeur, die onder Obama ambassadeur was voor het Koninkrijk, over gesproken. Wij kunnen zo economische platforms met elkaar organiseren ten bate van het Curaçaose bedrijfsleven. En voor Curaçao als land, als het over toeristisch product gaat, om veel meer Amerikanen toeristisch te laten kiezen voor Curaçao. En daarmee dus de economie ondersteunen. En daar is sport het beste middel van in de wereld. Eén voorbeeld daarvan. Als premier Mark Rutte Japan verlaat, zijn ze hem binnen 3 seconden vergeten. Als Coca Ballantín Japan verlaat, zijn ze 3 maanden aan het janken. Dat is een beetje de impact die sport kan hebben op het bedrijfsleven in heel de wereld, maar ook op overheden in de wereld. Dat gebeurt ook. Misschien de nieuwe minister van Economische Zaken, die moet even dit live zien. En dan even... Ik weet niet of hij dat live ziet, maar ik heb hem gevolgd natuurlijk, omdat hij zat bij Little League. Het is een baseball fan. Ik hoop dat ik daar een gesprek met hem over kan hebben. Om te laten zien dat baseball voor iedereen in de USA, maar ook zelfs in de samenwerking met Nederland, hele deuren kan openen. En daarmee voorsprong kan geven aan de Curaçaose gemeenschap. Ik denk dat dat een groot goed is. Dus ik praat graag. Oké, hey Perry, bedankt. Dankjewel. Oké, zolang nos ta kere te kinanang, nos ta bij clausura, pa, nos ta sigui, sigui move, aqui in Amsterdam, e também outro caminho lá em Bedi, cuidado, cai even naar boven. Bedi, cuidado, assim aqui, nos travo com, aqui ainda, aqui que eu tenho ambiente, aqui riba, minta que eu tenho roupa ainda, mas assim, não? Pero, agora nós vamos aqui, mas nós estamos aqui riba, no ambiente com esta, agora já tá para yen, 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 aqui, né? Pensei, me não vai lá, mas tempo, mas me não vai lá, me saco, logo, me não, ah, por lá, acabo, escuta, mas já, de tanto papiamento, de tanto gosto, ah, tava do tinha aqui riba, não. Gritamento, começa, ora que o time não tá, bala da zona, estamos bem alto, não, começa com a coisa, vai. Que me diga, assim, ni, aqui não tá botando. Lang, você vai para ayer, não? Ayer, não. Não, aqui de antes, ayer? Tá bom, eu me sacava por, não? Bom, eu me sacava por competência. Pero, não, não, não. É assim, não, o resultado tem ainda, não. É assim, é assim. Bom, bom. Esta aqui também, aqui na Amsterdam, caminho com Unitour por mira. Hoop je ook zo, hoop je piano. O sea, tengo que hablar también con mi manager, maar ele é amigo. Se você não tem Curaçao, se você não tem time de Curaçao, ou Curaçao não é baseball, você não tem baseball aqui na Holanda. Assim, o negócio vai simples as that. Da Curaçao, Rubiano, Sint Maarten, da nós de isla não está aqui depois economia aqui. É coisa segura que um gosto bonito e importante. Eh, me tem que aqui não, me também vai disfrutar dato mais de ambiente. Um beco nós ali caminho para casa, ando bom mesa. Não é boa de noite, não é boa de noite. Nós tem outro analisando com Menki Henry, a mim e também Neto, que me deu mesa. Nós estamos para um bem, então que nós começar com tema de 10, 10, 10, tem tema de vacuna, tem polícia, tem CMC a trobe, tem defender a trobe. Eu aqui mais tem. No, enseñansa nos ta hasi awe no, awe no, nos ta hasi otro bia. Chao, chao, ayo.